Ay manang, haniyang ay ti ububram tarupam, kasla balasang latta ti panakit kitam, ngem ammo tay met nga kuribet-bet kan. Tunggal aldaw uray awan papanam, nakaisput kalatta kasla addalat sirpatam, nangato nga bado makita pa'y kararuam, nakahayhil kasla makisala nga awan kaparesam, dagiti kabarkadam maulaw da pa'y ken kandida ammuno balasang kawenno kaedad mo idan, nagpuskul nga lipstick ken palitada tarupam, kasla kalabang kay nga magmag na iti dalan. Hay Manang Belya, mangrik na ka, awan ti mangibaga adakes ka, ngem no piling mo umubing katarupam, akasla naburan kakafilter mo kamera. Ni Manang Belya nga Agin-Babalasang, akpur maakasla na ubing payrik na agi post ti Facebook nagadayo ti agwat na, kasla saan lumabas ti 50 atawen na. Ni Manang Belya akuribet-bet rupanan, ngemi pilit na nga primera klase pailalanga na, no apos ti Facebook nagadayo ti agwat na, anadam agi post ti rupam baka di da ka makilalan. No agbigos maysa oras baet na, no akpalitada rupa na may sa oras man masapul na, no picture kalpasan nagsukat bado na, sana ibagabagi na nagilpasat nakpailang di ba. Ay Manang Belya, piling gera kalatta, madimpay la aminen nga nadanon mun 50, aminsan nga parcel mo puro pang rupa, dagiti karubam permilat katawadan ken ka. Ni Manang Belya nga Agin-Babalasang, akpor maakasla na ubing payrik na agi post ti Facebook nagadayo ti agwat na, kasla saan na lumabas ti 50 atawen na. Ni Manang Belya akuribet-bet rupanan, ngemi pilit na nga primera klase pailalanga na, no apos ti Facebook nagadayo ti agwat na, anadam agi post ti rupam baka di da ka makilalan. Ay na Manang Belya agriingkan, panunute magbado depende ti rupam, dagita anak mo nagdudugiyot dan tadiman lamay gatangan ti baro nga bado dan. Ni Manang Belya nga Agin-Babalasang, akbor maakasla na ubing payrik na agi post ti Facebook nagadayo ti agwat na, kasla saan na lumabas ti 50 atawen na. Ni Manang Belya akuribet-bet rupanan, ngemi pilit na nga primera klase pailalanga na, luwag post ti Facebook nagadayo ti agwat na, anadam agi post ti rupam baka di da ka makilalan.
Nangay ti ububram tarupam, kasla balasang latta ti panagkit-kitam. Ngem ammo met nga kuribet-bet kan, tunggal aldaw uray awan papanam, nakaisput kalatta kasla adalatta sirpatam. Nagngato nga bado makita pa'y kararuam, nakahayhil kasla makisala nga awan kaparesam. Dagiti kabarkadam maulaw dapay kenkan, di da amuno balasang kawenno kaedad mo idan. Nagpuskul nga lipstick ken palitada tarupam, kasla kalabang kay nga magmag na iti dalan. Ay manang belya mangrik na ka, awan ti mangibaga adakes ka. Ngem no piling mo umuubing ka, tarupam kasla naburan ka ka-filter mo kamera. Ni manang belya nga agin-babalasang, akporma akasla na ubing payrik na agi post ti Facebook nagadayo ti agwat na, kasla saan lumabas ti 50 atawen na. Ni manang belya kuribet-bet rupanan, ngem ipilit na nga primera klase pa'y lalangan na. Nuakos ti Facebook nagadayo ti agwat na, anadam agi post ti rupam bapadida ka makilalan. No agdigos maysa oras bait na, no agpalitada rupa na may sa oras man masapul na. No ang picture kalpasan nagsukat bado na, sana ibagabagi na nagilpas at nakpailang diba. Ay manang belya pilinggera kalatta, madimpayla aminen nga nadanon mun 50. Amin san nga parcel mo puro pang rupa, dagiti karubang permilat katawadan ken ka. Ni manang belya agin-babalasang, ang porma akasla na ubing payrik na agi post ti Facebook nagadayo ti agwat na, kasla saan na lumabas ti 50 atawen na. Ni manang belya kuribet-bet rupanan, ngem ipilit na nga primera klase pa'y lalangan na. Nuakos ti Facebook nagadayo ti agwat na, anadam agi post ti rupam baka di da ka makilalan. Ay naman ang belya agriing kan, panunute magbado depende ti rupam. Dagita anak mo nagdudugyot dan, tadi man lamay katangan ti baro nga bado dan. Ni manang belya nga agin-babalasang, akporma akasla na ubing payrik na agi post ti Facebook nagadayo ti agwat na, kasla saan na lumabas ti 50 atawen na. Ni manang belya kuribet-bet rupanan, ngem ipilit na nga primera klase pa'y lalangan na. Nuakos ti Facebook nagadayo ti agwat na, anadam agi post ti rupam baka di da ka makilalan.